Aduh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Oh, ta' andi' kamera ya? Taè. Taè, taè, lho. Ada. Aduh. Matè kamera, taè, lho. Oh, ada. Lepas. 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 Ta' ngèlo, ta' ngèlo. Aduh. Aduh. Bogel, bogel, bogel. Plastik neng bak mèra. Plastik neng bak mèra. Plastik mèra neng bak potè. Arè ta' temmo nyaman, nyaman apa rè, kèna? Kan suara lokal tadâ'. Kan ya bener-bener. Apa sih, Mon? Masa. Boy. Mon buru debbo', Pak. Ocol, ocol. Apa, Pak Dina? Akhirnya lo bergang, eh. Tak ngerti sama sekali, Jan. Apa burung melolong? Orang jauh. Orang jauh. Siaran langsung. Andi monyi, Don? Idon. Paku.